Si Idol Dennis, pasrikan tayo ti signal na apo. Sa kapun ka siyam, dagiti nag-aplikar para iti permit, gaglako ti paputok dito yung syudad ti Lawag. Tema ng amuen ti police reports, manipot kina Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Police Report. Idol Dennis, come in. Anong nangyari talaga sa signal? Ano ba to? Ang cellphone natin ay... Okay. Siyang dagiti na aplicar iti permita itasa nga holiday season. Inbaga ti Fire Senior Inspector Edson Reyes, Fire Marshal iti BFP iti Lawag City, nga masakol iti panaka-verifakar iti lisensyado iti Glaco, tumigastaget masigurado nga na ito ikit talged. Ang unahan nga ma-monitor iti plasangpet dagiti mabuto kang malakon nagapon dagito ikit masamad lang iti quality standard at manikilikan iti desgrasya. Inbaga pa ni Reyes nga tuloy-tuloy sa tinda pa nag-ronda tumigastaget makita dagiti agi posli agi namen agilako iti paputok ang dimalang iti proseso uno iti mong kunang illegal nga paputok. Iti agama adamitan dagiti mangmangigan Adol Bernard nga usar iti buga malatuket iparin iti linteg po delegado nangro na kadagiti menor de edad nung atiliwan da ikit asong batay na naganak ayam dagito iti buga kadagiti ang nakda nga menor de edad ti buga ket kang kanayon ni parparin iti gobyerno kamo palang kadagiti saang safe para iti usar nangro na no panang sarabo ti barong atawan ken iti Paskwa. Idol Dennis Alitio, Tatak, Aremen.